Tuni a caan ah a kawitu ning vek sen pum ah Pathian vui phum tu seh. Amen. I le mi khua mi ram ah um na pui sing kho. Pathian in lo kin kil khawi a i tun caan ah Malaysia ah Zanniat mi te kilkhawi dun tu hnak le na tampui kin per tu hnak ah Zanniat Fellowship, Zanniat Christian Fellowship ti ni tu seh, Chin Zanniat Refugee Organization tin CZRO ti ni tu seh. Pathian in kin ding sa ai ciami thu le hla he tun caan ah keiman rel tu ing. I le hlanta ZCF, Zanniat Christian Fellowship ti hnak thu hla thawn pehpar in hlanta rel hiam i. 2010 November hla he kin u Lanrulai innsang nu in kin hlum fangin Zanniat mi te topuitu he um lo i sing. Ceteng lai ah Sia Ralzatlung he topui ah kawi ve ai minung tem neu ṭhiah i hang. Thi le hlauh tawk fangin hetin ai Kawl sakapung ah a hi ci hmah tui ni a ti um i a thupui fangah he thi nong dun he a thupui ngai i ti he Kawl sakapung ah um i. Cia bangin kin Zanniat mi te he thupui lapui teng fangin kin um nawn lo manin Sia Ralzatlung, Reverend Samuel Ralzatlung ti hnakin, aw, he mi tu kin cang tu lo i, he kin Zanniat mi Malaysia minung he zat um na pui sing kho. Tunah topuitu ai su nei lo i sing, cia manin Kharih hmingin ko dun kin kul i tin he kin sawm ai. Zanniat Christian Fellowship tin he ti sing lai cia fangah minung ko dun thil tu i sing tin he lo kin sawm i. Cati pan U Bawi Lio hoha hna khuazawm hnakin 2011 ah Pathian in Zanniat Christian Fellowship he kin din sa le. Cati bangin tunai Zanniat Christian Fellowship tin he tunia caan tian kin ko hna he hi. Hemi he U Bawi Lio zuam hna, U Bawi Lio ai hoha hna he a thupui berin hmu ing. Cati bangin kinte Zanniat Christian Fellowship tin hlan tabara din awng i sing. Pahnihnak ah, cati in Zanniat Christian Fellowship kin din lai fangin biakinn nei lo i sing. Biakinn nei lo fangin ṭhun ṭhun nu in biakinn le kin nei lo manin kin inn ah khawm tu i sing kin ti le. Catin zarhsiar ṭhun ṭhun nu inn ah lokzu ah he khawm de i sing. Cia hnuah fangin pathumnak ah U Bawi Lio hoha hnakin biakinn zawng tu he lo pai i, biakinn zawng tu pai pai teng lai fangah unau Hlawn Ceu te a hoha tu tu Saza Hrang Tiam, ciami in hoha in unau Hlawn Ceu te thawn hmun khat in zawng tlang a sing i tin he sawm dun ai. Tunai kin khawmnak biakinn ah kin hmang hna lokzu ai he kin biakinn he zawng tlang i sing. Deposit khai a zah khan in kuan tlang ai catin he biakinn he Pathian in lo kin pe i. Cia hnuah fangin unau Hlawn Ceu te tu remcang lo hnak manin anih te tu hetin ai kin bangin fellowship ngangai din sal lo fangah amah te kin bawm hnak deposit te khia vek sen in rul sal i sing le tun atu kinmah neu lekin biakinn he lo zawng i sing ti he pathum hnak rel hiam i. Pali hnak ah biakinn kin zawng teng lai fangin zei khai nei lo, sumsaw khai nei lo, inn a pui khawh Pathian rinsan in zawng thuah i sing le, cami he Pathian in kin Pu James Wang he a thin sungah na per le kin Pu James Wang in tam ngai kin bawm i, tokham khai 90 lai kin hlu i, cian instrument, music lam a kul a sam hnak te khai he tam ngai lo kin hlu awng i, cian a dang te a kul a sam hnak hmuahhmuah khai kin hlu le, cian he in zawng tuk fangin amah te rammi te pawl, zeita sing IC te kul ti khai kin ti manin amah kin Pu James Wang in amah rori in sai te kin ṭhu sa le, cetin he biakinn he tam ngai kin bawm i, Sia Ral Za Tlung in khai amah te innsungsang khai tam ngai kin bawm i, computer te khai kin hlu i, cian a dang sumsawn khai tam ngai kin bawm le, cetin he biakinn he zawng ben i sing. Cian panganak ah mipui tein khai tha tho ngai in, mino tein khai tha tho ngai in, nubu lam i khai tha tho ngai in zuam tlang le, tokham te khai hlu tu, kai hlu tu, kai hlu tu ti le pakhat, pakhat, pakhat in hlu le, aircon kin sam ti le aircon te khai kin hlu le, cian he tungring hrangah keyboard ti le keyboard he calai ah Sia Thawng Nei Thang in, Sia Thawng Nei cami in amah rori in keyboard he kin hlu le tuna khai nei lai, zuar tu ti kha siang lo maw, dah hlen lai, ro thil rori dah i sing. I le cetin mino te le pawlpui te pawl, nubu te pawl zuam hnak manin he biakinn he vai khat pah an mawi ngai in tokham te khai cunglam ai pulpit ai a kul a sam hnak te khai him neu in nei sing. Cia hnuah fangin thureltu hnak pulpit khia kin sam ah le cami cia US in Tha Thang, U Tha Thang in kai ning hlu tu ing kin ti le amah rori in US in tangka kin kuat le he pulpit ai thurel fang kin hmang hnak pulpit khai he thim neu in nei ben i sing ti he rel hiam i. Cian paruk hnak ah ceti ai Zanniat Christian Fellowship tein Pathian in kin din sah teng lai ah Pathian in saza pastor pha pha khai lo kin pe i, cami saza te pawl tu pakhatnak ah Reverend Samuel Ral Za Tlung, pahnihnak ah Reverend Za Lian Pu, pathumnak ah Reverend Benjamin Thang, palinak ah Reverend Zung Kip Thang te pawl he Pathian in lo kin pe cia i, Reverend pali rori kin nei thil tang he Zanniat mi le fate zeitluk ah ang kul i, i le cian Bible tlawng ben saza neneu khai he tam ngai nei i sing. 2012 fangin Sia Malsawm, Eveng Malsawm khai he kin hnenah kin hleng ai cetin he tuna khai Sia Malsawm, Eveng Malsawm he Pathian in kin pe le crusade te khai humsel cang cang ah kin pawn sai cetin he kin bul ngai i, khan kin so ngai i ti he rel hiam. Cian biakinn kin zawng teng lai ah biakinn phunpuai kin bawn fangin kin hong saktu he kin Pu James Wang in biakinn he amah Tuluk te rori kin hon sa le cia biakinn hong lai tengah khai US in a hming tu hai kio hang, nupang pakhat Mirang nu cia khai kin tel le ang kul ngai i, biakinn hong teng lai ah Tuluk pan kin hong sak ai Mirang nu khai kin tel ai Zanniat mipui te khai hetin thatho ngai in lungrual ngai in hong tlang i sing le ang kul ngai i ti he rel hiam i. Cian cilai tengah Zanniat Christian Fellowship kin din fangin upa ril duh nai cia te he tuna siar tu ing. Pakhatnak ah Lalramthang he Bawi Lio i le Lokzu ani he president i. Pahnihnak ah Vanthang Pusat Kebong in i le vice president kin persa i. Pathumnak ah Zamro Lian Kuku Kepong Maluri in secretary kin persa i. Palinak ah Lal Tin Cung ani Pudu ani in joint secretary kin persa i. Panganak ah David Thawng Nai Sanpeng in Treasurer kin persa i. Paruknak ah Lian Thang Lokzu in Assistant Treasurer kin persa i. Pasarihnak ah Amos Hrang Lian Bawi Cin Thang ti hna, Kepong Maluri in Coordinator kin persa i. Pariatnak ah Cung Ling Thang Kajang in member. Pakuanak ah Ngun Zo Mang Kuchai Lama member, Ngun Zo Mang he Pavu i tui. Pahranak ah Lan Rul Lokzu in member. 11nak ah Zung Ling Sang Sang Neu Kuchai Lama in member. 12nak ah Lal Nei Sang Pusat Kepong in member. 13nak ah Sui Thuan Thang Pudu in member. 14nak ah Phun Sang Kepong Maluri in member. 15nak ah Van Ro Cung Van Ro member ani he Kepong, Pusat Kepong in i. Hetin he upa te hlan tabar ai kin rilnak i le. Cun a hnuah fangin a kum tu rel lo hangin chairman kin persatu le secretary kin persatu te he rel i nuam i. Chairman kin persatu he hlan tabar ah mituai kin siarna Pa Bawi Lio he i le. Cami ben fangin Pa Awng Keu, Sui Khin pa. Cami ben fangin Pa Phun Sang, ca ben fangin Pa Ruang Lian Kulh, ca ben fangin Pa Tit Thawng, hemi he a sangsang in kin persa le tunai chairman kin persatu he Pa Tin Thawng i ti he rel hiam i. I le secretary he hlan tabar kin persatu ah Pa Zam Ro Lian i le. Cami ben fangin Pa Za Lian Thang, ca ben fangin Pa Paul Za Lian Thang a kok. Hemi te he, ani te he a sangsang in kin persatu i le, tunai kin persatu he Pa Paul Za Lian Thang i ti he rel hiam i, i le ZCF tu he muai tu rih selai. CZRO. CZRO he U Thian Ro Uk Lian in, Thian Ro Uk Lian hohanak in, Zanniat Pawlkom Malaysia, Zanniat Community Malaysia tiin kum 2007 in kin din sa i, 2007 cetan lo din i, i le pahnihnak ah kum 2008 ah Dawngpui hla fangin bawhlung, Dawngpui bawhlung sirh lo bawn awng i, Kalang ah sirh le cata Kalang te he pakhatnak lo ngah awng i, camanin ani he, ani te he 2008 ah lo sirh i, kin khai Kalang lama set tawhsa um teng i le, Tlangpha area pawlkom tin he hming sa ve le, catan bawhlung team khat suak ve le, kin sung am kio. Hi le, can pakhat tu free team ti le, hmun dangdang ai thlengtu te pawl in team khat suak le, ca khai sung thotho. Hi le, Kalang ten pakhatnak lo ngah awng i, camanin Zanniat Dawngpui ai bawhlung sirh ah hlan taber pakhatnak ngah awng tu tu Kalang te lo i, ti he rel hiam i. I le, can 2010 kum bo tu lam fangin upa rildunnak nei sal i sing. Upa rildunnak nei sal le, can 2011 fangah nemhngetnak nei i sing. Kum 2011 fangin nemhngetnak nei le cia teng lai ah Falam Zanniat Refugee Centre tin he lo ko awng i sing. CZRO i lai lo maw? Falam Zanniat Refugee Centre tin he lo ko awng i sing. I le cia teng lai ah he kin pa CRC te hnenah, benai CRC te thawnin catinin he kut awng zawm in lo ding awng i sing. Catin CRC te in tam ngai Thu le hla an khai tu seh, a kul a samnak khai tam ngai lo kin bawm bawng i. Cuti bangin ZCF Ceteng lai fangin upa te kin ril fangah ZCF ai mi tuai i siarnak upa te hmuahhmuah kia FZRC, Falam Zanniat Refugee Center a khai upa i tu ci seh tin he nemgennak ngai le cetin he upa te khai ril fawm i sing. Cun FZRC he ruat cico sal fangin kin Zanniat mi te pawl he maw Falam peng lek a um lo le Tidim ram a khai um i. Cun hmun dang hmun dang a khai tam ngai um i manin Falam ti fangah tu he Tidim lamai Zanniat te tu huap tu lo manin huap kau deuh tu in tin he kontin thleng i sing ti fangin Chin Zanniat Refugee Organization, CZRO tin he thleng sal i sing. I le Zanniat mipui te sawngennak in sawngennak le Pathian bawmnak le upa te zuamnak manin CZRO he UN te in ni 19 thla 1 thla 2013 ah cosangnak laipui protect letter he kin pe i 2013 January thla ni 16 camia he ngah i sing ti he rel i a mi. Cun coordinator kin persa tu te a sangsang in rel tu in pakhatnak ah Amos Hrang Lian i le Bawi Cin tingko kin ko te hna hi. Cami lai tengah he part time in kin persa tu ve he Za Thawng Lian Thawng Neu ka he part time te i. Pahnihnak ah Saya Paul Cung Nung Paul Paul. Pathumnak ah Saya Israel Mawng Mawng. Palinak ah Saya Moses Nge Nge. Panganak ah Saya Lal Lian Thawng Thawngpi tunai coordinator kin persa tu he i ti he kin coordinator te a sangsang in rel i nuam i, i le a hnak tam ngai na ing le ningling hiamnak te um bet i le kho personal in khai zawt dun thil ai, Facebook in khai zawt dun thil ai, phone in khai zawt dun thil sal i ti he rel i ham i. Cun hnawt ta ber ah hemi he keimah ai i litnak, keimah ai i tawknak te pawl, i mat ṭhanak, i diary ah i mat ṭhanak i tu seh, he i hihnak te pawl ai ngannak menma i manin i khelhnak le a famkim lonak kha um thei tu i, i cami te khai i ngaithiam tu in Bawi Khrih hming in Music na mai a hnak tam ngai. Ti ning rel i.